Rimchaksoa sakantikon, ia Atong Ku·balo channel-ona. Angni bimingan Sanjib Sangma. Da·alni video-de ian EB player, EB music player-o maike na·a nang·ni maibarangko edit ka·gen. Uni bidingo ia video-ko tarienga. Na·a edit ka·na changjangode iako sulsul nibo. Maina na·a lyric video-rang taria ong·ode, ia nang·ni maibana background-na namen nama. Ba background-na on·jangchimoba ian na·a iano git watna man·a, gimik dakna man·a. Da·o iako joljol an·ching skianggen, bang·e dialogue marioba manderang nina aratpilamo. Uni gimin somoirangko loss ka·gija joljol niangskana. Na·a indakmitingon channel-ko subscribe ka·kujaengode subscribe ka·chengbo, aro video-ko like ka·na gualpachina na·sim sakantikon mol·molamo. Da·o phone screen-o an·ching joljol i·na. Ua gitchak dakgipako sikdepe, kantirong dakgipako sikdepbo, aro ua all dakgipako sikdepbo, aro ua like button-ko click ka·atpajolbo. Da·o an·ching phone screen-o i·bajok. Na·a nang·ni phone-ko full screen ka·e ba rotate ka·e nibone. Ia application-de EB player. Nikenggen na·song ia. Iko da·o anga open ka·atgen. Ian dakerang, ian dake edit ka·na, maike edit ka·gen. Aro na·song nang·na da·o iakon da·o joljol edit ka·e mesokatgen. Ia na·song bang·a choose ka·na sikode ia donga. Ia na·song bako ra·na sika na·song ino choose ka·na gita man·a ia. Badiako ra·na sika bang·pret inon. Na·a maike donna sika. Iarang donga. Maike donna sika na·song donna man·gen, nang·ni kusi gita. Ia. Bang·a ino, nang·ni kusitangko na·a choose ka·na gita man·a. Na·a badiako ra·na sika. Iarang. Iarang. Da·o na·songna ge·sa chimaibagen. Ia pencil dakgipako click ka·bo ia. Pencil donga ino. Na·songna click ka·e mesokatgen. Unide ia image-ko click ka·bo ia. Ia image donga ia. Ia. Unide na·song ia general-ko click ka·bo. Unide image dongtaia. Ia. Ia tick mark ka·gipako na·song maibabone. Ia tick mark ka·gipa donga ino. Ia ge·gni tick mark ka·gipa donga. Iko ra·gale galbo. Iko nike. Unide ia, iano ia donga, kali dakgipa, ino nike click ka·bo. Unide ia pick image inpako click ka·bo. Ia. Ia. Ina badia photo-ko donna sikenga. Ge·sa jekoba donataigen. Inde aro ia custom image-ba donga. Ia box dakgipako click ka·taibo. Ino. Aro ia pick image-kon click ka·taibo. Ia ikoba ian apsankon dingtangko donatgen ia. Inde back dakangaibojok. Da·o ia jangchiniko da·o dongen ia, ia jangchiniko da·o kini iniko dongen. Ia dingtang. Ia image. Ino ia image donga ia. Ia image-ko click ka·bo. Unide ia custom image donga, custom image-ko click ka·bo. Ia. Unide pick image donga. Ina iako donatgen. Da·ode ian ong·aijok. Back dakaibojok. Photo dingtangkoba na·songna done mesokatgen. Ia name ake nikbrejaenga. Gallery-china image. Photo. Iako donatnigen. Da·ode back dakatgen. Ia angkon an·tangkon. Unide iako download ka·anode iako click ka·bo. Sorry. Ia donga download ka·ani ia noksko. Iko nike download ka·atbo. Ino na·song git maibagene ino mamungko dakna nangja. Ia export-ko click ka·aibojok. Ia export donga ia. Iko click ka·aibojok. Na·song gitko bon·e maibabo. Iko git bon·e ring·kalna on·bo ba gam·kalna. Na·song ia gitko push ka·a ong·ode na·song ia na·songni music delep delep dakgipa maibajawa, gitikjawa. Gitko bon·e maiba kalna on·bo. Na·songna download ka·ebe mesokatgen da·o. Indi download ka·na na·song sengna nanggen ne, na·songni kra gita sengna nanggen, root kala download ka·na. Anga da·o download ka·e mesokatgen. Ia download ong·na bang·jaengjok, gapna bang·jaengjok, nakple ru·utane. Na·song sengbo, beta adha ghantarangni gita sengjok angan. Ia video-ko push ka·e donenga. Da·ode gapjok. Da·ode iko back dakataibojok. Da·o na·songna file-chiko mesokatgen. Maibaniko, gallery-niko. Gallery, gallery, download, download. Ia, download-o nibajok ia. Sorry. Ia. Da·o na·songna mesokatgen. Bate mesokatgen. Ia. Aro na·song dingtang dingtang dake tarina man·a, na·songni an·tangtangni changaosa pangchakaia. Pangchaka miste, aro mijarangni angni download ka·, maiba gipinrangko tarigiparangba dongachim. Bano napjok ra·monga sandinine. Donga aro gipinrangko na·songna mesokatna. Banon donmanachim. Dongachim, ma delete ka·jokma anga. Mija phone reset ka·emingna bachin donmanjok inokon. Iarangba donga. Ia. Na·a maike tarina sika, ian nang·ni tarina sika gita tarina man·a, iarangba donga. Ian iarang tarie jakkalna gita man·a. Ian ong·aijok, aro na·song changkuja ong·ode na·songna comment-rang ka·e sing·ataibo na·song. Aro maiko changaba changjana ia changaigen. Altubea ian. Ia. Na·song maiba dakna skangode iachi angbo ia. Ia saltongtonga gita ge·gittam dakgipa donga ia. Ino na·song badia file-niko ra·na skenga na·song ino choose ka·na gita man·a library. Ia memory card-nikoma maibanikoma na·song badiniko ra·na ska. Choose ka·e na·song maibana gita man·a. Mitelbea na·songko ia video-ko nianina. Ian ong·aijok, na·song changaigen, maiko changjana ia altua, easy ong·a. Gimikan an·tangtang talent-ko jakkalesa, gimikan ka·de ka·e, changja ong·ode comment-rang ka·e singatbo, dingtang dakeba taridapatna man·aigen. Mitelbea na·songko ia video-ko nianina, re·baani video-ko nisoskana. Na·a changsatai nang·o mol·mole channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·e dakchakpachina, aro subscribe ka·engon bell icon-koba sikdep jolpabo. Aro video-ko like ka·na gualpachina, na·sim sakantiko mol·molamo. Jekon nang·ni video like ka·anichi anga gital gital video-rangko upload ka·na gita kusi ong·batroroa.